namukena kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Yeah, of course nem tleta khala la story man xa General Gwavulani of course leyi nga ta hi khe hi linka na sangoma ya ka Gaza the troublemaker. So previous mi nga ma hleketela ku vulavula hi yena a hi vulavula hi nyimpi leyi sukini of course na xo nge rhanga ni xo ku ma hi tsundzuka mhaka leyi ni ta vekela link on top comment na xona xitori lexi ta tlhe xi update I think ka the following video. njhani wena mina we alo rana mina wena So ku ndle ka yini Master T ku ndle ka yini manjeni na mhaka leyi loko se ni langute kahle yi sukela ka this video a nga fika a yi endla hi ti 18 ta February as you can see kwala kha hlahluva very mando hi sawa tiko swo ku i artist as you can see. So loko hi fika hi nghena ka ti-comments laha hi fika hi kuma ku General Gwavulani yi fika yi comment as you can see kwala yi fika yi tsala ku mi ni cheka a na ha rongi swona kumbe a mi ta ni pfuna as you can see leswi General Gwavulani yi nga fika yi kombisa swona kwalano hi kona mhaka leyi and loko se ho va hi kha hi twisa context ya leswi hi xi vulaka General Gwavulani la a yo vula hi ndlela yo huwa which means ni sure na response leyi a yi expecta from Dman a ku ri ta ku response yo huwa however xi te hi power yin'wana Dman ka meya leyi of course wa ni cheka data a ku ri timani ka fika a responda Dman meya leyi wa 5 days ago swo ku ri ti 11 ta May or the 10 ta May i fika endla this video Mr. Gwavulani to siku loko no mi cheka ndi famba ni mi vona la mi nga famba mi vona mi ze mi khomiwa as you can hear loko ho nghena Dman loko a nghena tihlweni ta yena i fika vona ku General Gwavulani yi fika yi khomiwa ku minkarhi leyi guys a ni nga koti ku va ni update this type of videos hi ku a ni na problem nyana swilo swa TikTok a nga ri ku swi laveni ku va ni kha ni update ka YouTube mara sweswi hi ride kwala ni vhete ni vona ku na red flag la ku hlawuhliwa ka kona i vhete sungula hi swe le jele okay loko mi khomiwe hi buti loko mi fika le masiyileni le mi sungule ku ve ni mi rhungarhunga vavanuna a ni vhete ni swi vona xi na tiyanhlana Dman mi swi twini lexi leswi a swi vulaka mara guys Dman okay zaku okay a hi n'wi repeteni kambe na ku ni n'wi khati nyana la khomiwe hi buti loko mi fika le masiyileni le mi sungule ku ve ni mi rhungarhunga vavanuna hala ndzhaku se hi laha vununa bya n'we byi nga fako so wansati a ma ha mi naveli swona se mi navela va xinuna ngopfu as you have heard then overall message lowu a nga fika a wu tisa Dman lo so hlahluva ra kona yo kokwani nga koti ku endla video minkarhi leyi nge vhete ni n'wi vekela a warning ku ka General Gwavulani a ku tlangeliwi kona ne a nga tlangela ka van'wana so ni ngo na timing a nga na yona Dman a nga na timing because ni twi na ku swilo swa vun'anga loko u ze i swi vula swi va swi kha swi ri swi ndlela ku nga ku ri ntiyiso so swi nga vanga a problem because n'anga un'wana wa vanhu lava respect-waku swinene ka community because i belief system ku na vanhu lava believaka swo swi fana na mufundhisi swilo leswi vuriwaka hi mufundhisi na swo swa respectiwa because vanhu lava believaka swo va va kha va wela ka ripfumelo leriya so lava zaku yi khomiwini and then yi fika yi rhunga vanuna ma swo come on guys a kha vula king in a general however mhaka leyi a yi helelangi lani ne because loko fika ni nghena ka ti-comments of course ka the same exact video la kha vulavula misa lowu hi fika hi vona General fika ku a redzi and then justice kwala fika ku se u lava ku rhengiwa hi Gwavu and then Gwavulani fika yi kombisa ku a nge poni as you can see sangoma of course a kha hleka and the stuff like that tanihileswi mi swi vonaka kwalano General vuya hi video guys la yi nga fika yi tega video ya yena as you can see ka introduction and then se yi sungula ku vulavula hi migumo yi ta chaya kahle kwala Arets I think ani South Africa yintsongo phela swi la swi nga yisa jele ingaku swi ta tlhe swi phinda kwala hi va vutisa a hi belo leri nga la hi rhungelo leri nga la Arets swi ta chaya kahle kwala Arets so leswi General yi nga fika yi vula swona leswi nga fika swi ni hlamarisa hi le ka ti-comments laha Dman sangoma ka Gaza of course a nga fika a kombisa ku kasi se halwa as you can see and then Gwavulani kwana yi fika yi kombisa ku problem mi teka vutomi bya mina
mi byela vafarisi na vayuda na loko a miloni ni hlahluva a xihundleni ni xikhulu phela as you can see leswi hi nga fika hi kombisa swona general so la a ve extreme ngopfu ku ze ni vula loko content ya leyi la a va careful ngopfu even way too much extreme imaginani guys swi tlhe swi trenda everywhere then loko fika hi continue la hi fike hi vona sangoma tlhafuka kombisa ku na wona loko u khomente mahlweni ka vona yena ni nga swi vona ku yer se misa loyi no a nga tika so another issue i ku General Gwavulani a nga yi tivi tanihileswi ni nga vona loko a no endla video nge a swi tivini ma a ku tlangeliwi kona koku lowa n'wana a ta n'wi vutisa a ma swi tiva ku i endle yini wa ha ri busy na ti-case a ta vutisa yena kota ku twisisa a ku tlangeliwi ka general yo general ye le Giyani a hi vanhu vo bayizeriwa leni so a swi tikomba ku i ta hi ri nyabyo a twi na ku kumbexana i xonge rhangana general however a yi changi kahle because ka swona of course ra ti-16 ta May no fika ni ku ni nghena ka akhawunti ya general le ka TikTok ni fika ni kuma ku misa loyi fika a endla another video ni swi tikombe na ku na ku na problem hambi i YouTube hambi ku ni le ka yena hi leswi ni nga vheta ni vona swona before ni yi pfula so hi ta khe hi pfula hi twa ku i te yini ma yi kova na mhaka leyiwa vito ndi Sangoma ka Gaza kuna Mr. Gwavulani Bramina se Brian manjeni kusukela rini okay from Limpopo I love you sir I love you so much you know gore ndzi endle video hi n'wina as a vet a kha kombisa video leyi a nga yi endla ni already vula leswi swona kwala a nga fa kombisa ku general a ya ha koti ku rhunga kahle because yi rhunge vavanuna and stuff like that ni endle video hi n'wina van'wanyana swi ka swi nga va khomi kahle ku ve ndi va ni muhlahluveli a swi lava ni va ni mi fonerile ni muhlahluva over the phone I apologize on behalf of that kombela rivalele ka swesweleswo as if heads loko se video yi fika laha ni vhete ni swi vona ku ve na mhaka a nga ta kombela ku rivaleriwa njhenjhenjhenjhenjhenjhenjhe so ni vhete ni swi vona ku obvious ku ve na swin'wana ku na swin'wana a nga hlangana na swona or swin'wana swi nga n'wi humelela ku va za ta kombela ku rivaleriwa la ma yi kona mhaka leyiwa the next time loko ri na swin'wanyana hi ta mi fonela hi ta mi hlahluva fonini hi ku loko tolweni a ni ri a White River then loko ni suka White River ni ya nail spray a suka White River ni spray va hisa van'wanyana ni vuye ku vava vhete va ni tsutsumisile hi timhaka ta Gwavulani ta buti wa mina wa Gwavulani Bramina Gwavulani va ni tsutsumise ngopfu so I have to address them ku ri loko a ri White River man a kha twas Nelspruit i tsutsumisiwile vuye ku vava a ri ku tsutsumisiwa which means a la ku rhungiwa dimela so kwalano of course hi nge swi prove ku a swi ri linked no va sende hi general vanhu lavaya or vanhu lavaya vo tiva na general va kwata hikuva misa loyi a yi delerini kwani ma swi ku na vanhu va ti high profile ma kuma ku obviously wo fika va delela ku na munhu loyi a nga ku landzaka a ku rhunga so misa lowu in overall a la ku rhungiwa because i dele general ma loko ni yi langutisa ku hi la general as you can see on top yi fika yi tsala yi ku no need to apologize my brother however apology accepted so swo ku ti-case leto mi kuma ku vanhu va teka opportunity va ku misa lowu wa delela hi ta vheta yi nghena through general ma yi kona mhaka leyiwa hi swilo leswi nga fika swi ndlisa swona la msa ala ku rhungiwa dimela ma yi vona mhaka leyiwa leswi hi swi endlaka la ka social media swi nga fiki timbilwini ta vo swi vatlawa Mr. Gwavulani swi twisisile Mr. Gwavulani swi twisisile va farisa na vayuda ku ka ni timbilu loko hi nghena ka ti-comments hi fike hi kuma ku hayi i fika ku thanks I think i xa thanks musi lexi loko a endla swa mavoko I think so leswi a nga fika endla swona kwala so hey content ya yena yo koku a ni content ya yena mara ni vona ku yi dangerous to some extent because mi swi vone na swi nga rhangani loko a kwata laha a swi n'wi kwatisini swo a hlahluviwa se van'wana mi kuma ku
leswiya va ze va twena ku nga ku ri ntiyiso hambileswi yena ngo huwa because profession leyiwa ya vusangoma as already stated i profession ya serious swinene swa na profession ya vupastor so a redzi hayi koku letin'wana tivhidiyo a hi tele tona mara ni twi na ku leswi a va kha swi vula ka tin'wana ti-videos to fana na le ni twi na ku swa swi ri extreme like loko ze byela munhu ku swo karhi a nga swi endli a redzi guys so hi leswi a na ku mi byela swona ku heyi a yi le ku biwa ngwenya a yi le ku biwa ngwenya so video liya ya xo ngi rhanga na yona hi ta yi update kwalaho ku fambeni ka masiku of course hi leswo loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe languta ku humelela yini that is ina yona leyi leswi a vulavula swona se no hleka languta ku nghene bokisi hinkwaro hayi loni ni vona a wu ni hleka eku mhaka ku lexiya i lunda se i lunda reri languti kahle i TV wo vonakala nete i vhenge a wu na rona tetisi wa vona mabisimusi ntsena mara leri vhenge leri kumi i Dr. Majuni i nge ri voni